Thank you.
Thank you.
Thank you.
Пайтақтымыз Нүкіс қаласында жайласқан әжайып тойханалардың бірі халқымызға қызмет етіп, әр бір жақсы күндерін осы жерде белгілеп атырған үлкен бір сарайымыз Алтын сарай тойханасына келген қадірлі меймандар. Қош келіпсіздер. Келген қадемлеріңіз құтлы қадем болсын. Бәршеңізге Алланың нұры жаусын. Бүгін мінекей сондай бір әжайып инсан Полат ағамыз марқұм Неке осындай әжайып шаңырақтың иесі һәмде өмірлік жолдасы Айсултан анамыз бір жақсы ниет тойлар басылып атырыпты. Қызы перзентлері Айқұмар қызымызды ұзатып, сіздердей әзіз меймандардың ақпатиясын алып, қызымызды тұрмысқа атландыру алдында тұрмыз. Осындай жақсы ниет тойды Жақсы ниет тойларды бөлісіп келгенлеріңіз үшін бәршеңізге мінеттарымыз. Бүгінгі тойлар бәршеге құтлы мүбәрек болсын. Жасларымыз бақытлы болсын. Елімізге және бір шаңарақ кіріп келіп атырыпты. Бәрше меймандарымызға тойлар құтлы мүбәрек болсын дейміз. Мархамат қосықларымыз сіздер үшін. Қане күйеу балаларымыз әм келіп атырыпты. Саз советлер астында күтіп аламыз. Құтлы болсын ау, той
Миллион бола ма, жетеме миллион бола ма? Шешенске қаде ма? Ол қанша? Ол әдемі. Ол қанша енді? Бұсаға қаде бар. Бұсаға қаде, көше қаде. Қалта қарау қаде және? Көрпеше бе ме жоқ? Ол көрпеше бе ме? Ол көрпеше бе ме? Ол ана аяғымда. Есі, тілінің бе, еші бе ме? Пока шпаде. Пока, хазыр түрмен деген. Пока дегенді ғой, хазыр айттың конкретно. Я енді азыр келісіп алайын азыр. Ұят болғанда. Айтыңдар, жеңгелер жібермей атып тұр. Айтың енді. Айтты. Шпаде. Ей, я. 100 мың сом пұл береміз. Кіргізсеңіз кіргізің, ал кіргізбесеңіз қайтады азыр. Яқшы енді айтыңшы енді сіздер. Хотя бы 50 мыңнан кел, ятты. Адам басына 50-ден ба? Вот 3 жеңгесі ғой. Сонша Ташкенттен келіп отыр. Енді айтыңшы енді, сауда ғой енді. Қателеміз, бірақ бөлек мына екі жеңгесі. Яқшы деп отырмыз. Яқшы, сауда ғой енді, айтыңшы енді. Har qaysini 200 ming, ya, 600 ming bo'lib ketadi qonda. 3 jengay barmi? 4 jengay. 4 jengay. Men ham qadimni aytib qolaman. Sizga aytib qo'yaman. 6 jengay. Jana 4 deb edi-ku. 3 jengay bo'lmadimi? Obshiy deb aytib. Ya, endi aytin shishim. Kim to'shni aytish? Kim jengay? Hozir qalda qaraymiz. Siz jengay. Siz jengay, siz jengay bo'ldimi? Qalda qaraytin bizlar. Ha. Boshqa qatillar bor. Yaxshi qo'sha qat. Тап тұрна, на үш жеңгеймен келсі ғой. 100-100-100-ден. 200-ден. Яқ, 200-ден болмайды. 100-ден. Жеңгі дәрші не бар? Қос бар. Әжелі қаделер бар. Таможни көп анақта. 100-100-100-ден боламын. Қараймыз десеңіз, бірақ қараң. Мен арманы айттық. Еш әрші қаралың не? Қараймыз десеңіз, өздеріңіз шыққанына разы боласыз. Келсіп пе? Енді бастан келсем істеп дегенсіз. Яқ, енді, яқ. Қараймыз десеңіз, қараң яқ. Шыққанына разы боласыз. Мен арманы айттық бұл. 100-100-100-ден. Яқ, яқ. Болмасын қараймыз. Давай. Эй, айтын шешем. Болама. Ай, және біреу келді. Онда қараң яқшы. Давай. Я, ай, шешесі самай келгеннен кейін. Яқ, зачем? Яқ, салып келді біз. Давай, давай, давай. Болама? Яқ, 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 жер жоқ, таможни көп қой жер. Яқ, яқ, кейінгісі, дәрші, дәрші, кейінгісі, кейінгісі, және келсем саған, саяға ол. Онда берім ал. Болама? Дәрші, кейінгісі, бөті не ала береміз? Ауа, мұна, мұна, үш жеңгеден құтылып алайық, азы, біріншісінен құтылып алайық. Қарамаймыз ал, қалтаны. Давай. Болды, кесістік қой. Ал, жүрін ал. Қанша? Стажер, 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 стаж
Thank you.
сайтарымке бармайман, бармайман сенсіз. Сені сұрады жаным сайтарымке бармайман, бармайман сенсіз. Нансан бір тірі жандайман, жандайман сенсіз. Бұл дүнияда алаулап жанбайман, жанбайман сенсіз. Тойханамыздың әзіз мейманы Жалғас Абдулаев шаңырақ атынан мархамат. Ажапамыз, Ранапамыз үрметлеріне. Қаншама гүлдер,
Ettiremiz bärşe mimanlarımızın hürmetlerine aldığınızga aslar tartılıp atır jağmılı işte tilimiz merhamat söz söhbetlerimiz sizler üçin Yürek küyse kandayın külay, dardım kanday, aram ya ulay. Sadakat ya aylı kul bulay, ger sağınsam seni naklay. Yürek küyse kandayın külay, dardım kanday, aram ya ulay. Sadakat ya aylı kul bulay.
егер сағынсам сені нақлай. Қай гүллерден қыс алың сұрай, қайырларға үзімні бұрай, қай пүшілерлі мен сұхбат құрай, егер сағынсам сені нақлай. Қай гүллерден қыс алың сұрай, қайырларға үзімні бұрай, қай пүшілерлі мен сұхбат құрай, егер сағынсам сені нақлай. Күзім яшланса, күман жанге қармақ қашнаса, гер сағынсам сені нақлай. Сабрым тағы нұрай башланса, ұлтпайлы. Күзім яшланса, күман жанге қармақ қашнаса, гер сағынсам сені нақлай. Әй, үрек күйсі қандайын күләй, дәрдім қандай арамге ұлай, садақат кем айлы құл болай, гер сағынсам сені нақлай. Асла тауға қылмам толмаққа, гер сағынсам сені нақлай. Қай гүллерден қыс алың сұрай, қайырларға үзімні бұрай, қай пүшілерлі мен сұхбат құрай, гер сағынсам сені нақлай. Гер сағынсам сені нақлай. Әй, үрек күйсі қандайын күләй, дәрдім қандай арамге ұлай, садақат кем айлы құл болай, гер сағынсам сені нақлай. Әй, гер сағынсам сені нақлай.
sen qayda olsan yar qayda san qayda san yar vadi bir gün yar qayda olsan qayda san yar yar qayda olsan qadirdanım sen qayda olsan vadi bir gün yar qayda olsan. Құсып айтсам қауас тұлғып жаңлайды, мақсет тапқан яңырау кеулін шағлайды. Құсып айтып қайсы ярдың діл дауры, түн ішінде ярдың ау басын шайқайды. Бақтияр ағамыздың құрметтеріне болады марқамар. Шақырғанда жасыл жағыздан қосығыма әлхәм бағышлан. Айлы түн һәм нұрлы таңларға
шарықлардыр алышыларғая сенің бұл дүнияда барлығың шарықлардыр алышыларғая сенің бұл дүнияда барлығың менің жасылығым қосықларымызды дауам еттіреміз. Бахадыр ағамыздың шаңарағатынан, Бақтияр ағамыздың шаңарағатынан саз советтерімізді ұнам етеміз. Мархамат. Қош келіпсіздер, әзіз мейманлар. Мархамат. Және де жолдас ағамыз, қырмызы апамыздың атынан қосықларымызды дауам еттіреміз. Мархамат. Жолдас ағамыз, һәм де қырмызы апамыздың атынан сөз сөйлетеріміз. Мархамат. Сылап аққына ау шерін суың бар қалқы
Коллективтің құрметлеріне қосыларымызды наметтеміз. Апамыздың сауғалары оң болсын, ойынларымызға мұрат етеміз. Барма
Рахмет, әзізлер. Енді қызымызды тайырлай бершекте болады. Юсуф Бай әмде Илмираның атынан және де сас советлерімізді әнаметтеміз, мархамат. Юсуф Бай әмде Илмираның атынан. Ал қыздың женгелері қызымызды тайырлай берейік. Әзір бір қосықтан соң қызымызды ұзатып саламыз. Дәртімнің дауасы жоқ, жаным сені сағынғанда. Құлаттарып асық секен ажаға қызымызды ұзатып болып дауын беттірсек. Біз сөйде қалатын олар ғой. Ал қыздың женгелері қызымыз таяр болса мархамат ал шығамыз. Қат-қат қана қатлама. Қатланады яр-яр. Қызды алып женгелері атланады яр-яр. Сұлдыр қамызға сұрған түсті сұрлас жат жерге шегім түсті ам шықпай есі қау жаур кірсем шықсам шашымды сипар есі қау жаур кірсем шықсам шашымды сипар есі Мархамат, біздің мүрек күйу баламызды қызымыздың қасына мұрат етсек. Келін күйу бала, Мархамат. Қайнатамның есігі құтлы есі тербеледі түрінде алтын бесік ау жау тербеледі түрінде алтын бесік ау жау сылдыр-сылдыр ақ мұнша тағынар саңа ау жау бұндан барып еліңді сағынар сағау жаур бұндан барып еліңді сағынар сағау
барып еліңді сағынарсам ау. Рахмет. Және бір мәрте ассалаум алейкум әзіз меймандар. Бүгінгі ұсындай пайызлы тойханаға келген қадір бәлент достар, ағайын туысқанлар, дос жаранлар. Міне бүгін біздің мархум ағамыз, Полат ағамыздың шаңарағында жақсы ниет тойлар болып атырыпты. Бүгін Полат ағамыз, әмде Айсултан анамыз тұрмыс құрып, ұсындай перзентлерді дүнияға келтіріп, бүгін қызымыз Айқұмар қызымызды ұзату алдында тұрмыз. Мінекей біздің Полат ағамыз тірі болғанда, бұл дүниеде жасағанда қызымызды маңлайларынан сипап, маңлайларынан сүйіп, ақ патиясын беріп, өзі ұзатқан болар еді. Әттең тағдырдың ісіне шара жоқ. Мінекей енді анамыз һәм ағамыздың орнына туылған туысқанларыменен біргелікте қызымызға халықтың ақ патиясын алып ұзатып атырыпты. Енді әзіз меймандар, біз қызымызға бақ тілейміз. Барған жерінде тастай батып, судай сіңсін. Міне қосылған ярыменен әжайып жұпылық, бір-біріне жүзікке қас қондырғандай жарасып тұрыпты. Ләйім бақтыларына көз тимесін. Әзіз меймандар, құрметті достар, қызымызға ақ патия беру үшін біз жас үлкен ағаларымызды мұрат етпекшіміз. Мәрхамат, Мадрим аға Тұрсын Мұратовты шақырып қаламыз. Айбике апамызды мұрат етеміз. Мариям апамызды, әмде қызымыздың туысқан ажағасы, жігіт ағасы Әлішер, мәрхамат, микрофонымызға шақырып қаламыз. Ататталған жас үлкен ағаларымыз, аналарымыз, қош келіпсіздер. Келіңлер ағалар. Ассалаум алейкумлер. Тойлар оң болсын. Мархамат, міне бүгін қызымыз тұрмысқа атланып атырыпты. Ақ патияларыңызды берің, мархамат. Мінекей бүгінгі үлкен салтанатлы тойға себепші атқан міне баламыз бенен қызымызға үлкен бақыт тілейміз. Мінекей екеуіңіз үлкен жолға түсіп, адамдар құсап, біздерім қожалық болайық деп екеуіңіз табысып, мінекей қадем тастап, үлкен өмірге қадем тастағаныңыз құтлы болсын қадемлеріңіз. Құдай мінекей сіздерге өніп өсу несіп етсін. Үрлеп шағылап, сол мінекей қыз балаң барған жерінде судай сіңіп тастай батып, ауыз білік бірен жасап кету өсін. Күйеу балаға қайырхон боп, барлығын әмі уақытта екі жақыма бірге бар өніп өсу несіп етсін. Бақытлы болың, өніп өсін, саламат болың, сау болың, айнан айналар. Тойларыңыз тойларға ұласын, бұндан кейінгі тойларым көп болсын үйлеріңізде. Үйлеріңізде көп болсын, айнан айналар. Ассаламу алейкум, қалайық. Ойбай, апа, кешірсін. Алланың атыменен айтаман, құлайым. Бақтыңыз болсын, тақтыңыз болсын. Алдыңызда үлкен шаңырағыңыз құтлы болсын. Биік шаңырақ болғайсыздар, құлайым. Бір-біріңізбен тату жасап, бір-біріңізбен қоллап қуатлап, өмірдің ақырына шекен қоллас болып, құлайым. Со, әмесе инсанға берілген барлық жақсылық қуаншылардың есі болсын деген несіпетке. Құлайым, бақтыңызды Алла ашсын. Әмесе сіздерді достарыңыз, ата-аналарыңыз, тілеклес достарыңыз ақырына шекем қолла қуатлағай. Құдайым жолыңыз хақ болсын. Құдайым шаңырағыңыз биік болсын. Құдайым құтлы болсын шаңырағыңыз. Алла тағала қолла қуатласын. Әумин. Рахмет. Ал мінекей аналарымыз, жас үлкен аналарымызға нәубетті береміз. Мархамат. Ассалаума алейкум, құрметті қонақлар. Мінекей менің ақылы қызым өмір жолына қадем тастап атырыпты. Құдайым қадемі құтлы қадем болсын, сәтті болсын, көздеріне өніп өсін. Көтеріп атқан шаңарағы алыстан көрінетін шаңарақ болсын. Босағасы бекем болсын, керегесі кең болсын, өздеріне өніп өскен. Хақтан ниет, парахатын шамбият. Түбі бір болсын, шақасы мың болсын. Құдайым қыдырдарсын, қырсығы алсын, бақытлы болсын. Кейіндегі әулеттерге да бір үлгілі тілге алынып жүретін жақсы бақытлы семья болып, Құдайым өнсін, өссін, ырыс несібелерім мол болсын. Хадали қызметі екі жаққа да теңдей болсын. Құдайым көргені жақсылық, қуаныш болсын. Аллаһу акбар. Әмин, айтқаныңыз келсін. Ал апа, мархамат. Мына қызым
Құдайым барған елінде бақытты болсын, тақты болсын, өне болсын, қатарының алды болғай, күліп ойнап, жүре бергей. Рахмет аналарымыздың, ағаларымыздың берген патия дуалары Алла дарғайында қабыл болсын. Енді жан Алишер ағамыз, келін Алишер аға. Сіз жігіт ағасы, туысқан ағасы, мінекі біздің Полат ағамыз жоқ демейік. Ізінде бар оңалар дейді. Хәм әке, хәм аға болып, бүгін қызымыздың ұсындай әжайып бақытлы тойында меймандардың кеуілінен шығып, күтіп, жақсы жылы жүзбенен күтіп алып отырсыз. Ләйім, сіздің де шаңырағыңызда қызларыңыз, ұлларыңыз сондай бақытлы тойлар бола берсін. Енді мінекей қызымызға, қарындасыңызға ақ патияңызды берін. Айкумар, поздравляю тебя, Шамшет, береги ее. Это единственная наша красавица, наша любимая. Будьте счастливы. Желаю вам семейного благополучия, чтобы ваше потомство также было здоровым, умным, как Айкумар и Шамшет, таким же красивым, как моя сестренка родная. Я тебя люблю. Будь счастлива. Рахмет, айтқан тілектер қабыл болсын. Енді мінекей қызымыздың анасын шақырып қаламыз. Келін, Ай Султан анамыз, қыз мінекей ұсы анамыз, 9 ай құрсағында сақлап, дүниеге келтіріп, ақ жуып ақтарадың. Ақ сүт бердіңіз, бесік шайқап, ұсы перзентлер өніп өсіп кетемен дегенше пәрмана болдыңыз. Бұл әр бір ананың басындағы бар сауда. Ләйім, ұсындай аналарымыз дүния тұрғанша тұрсын. Бізлерге мехір беруші, мехір бұлағымыз ешқашан таусылмасын. Енді анажан, бүгін қызымыз келім болып, атланып баратырпты. Қызымызға ақ патияңызды берін. Жаралған саң мені жарату үшін, дүнияға тіршілік тарату үшін, мен деп ұйқы көрмей таң ату үшін, дүнияға келген сен, жаным анажан. Мархамат, ақ патияңыз. Балам қызым, бақытлы болын. Көтеріп отырған шаң арағыңыз бәлент болсын. Өбірлі шүбірлі болын. Екі жаққа да қызметлеріңіз бұйырсын. Алдына қойған мақсеттеріңіз сол шаң арағыңызда толып тасып жүрсігейсіз. Бақытлы болын, өніп өсін. Будьте счастливы, дорогие мои. Я рада за вас, чтобы семейного процветания вам желаю. Взаимоуважения желаю, терпения желаю, понимания, конечно. И самое главное, любви. Побольше любви, все остальное сложится. Будьте счастливы. Я вас люблю. Рахмет, анажан. Ал енді Айкумар қызымыз туған туысқанлары менен, ата-аналары менен қошласады. Жасларымыз келіңдер. Апамыз менен, ағаларымыз менен қошласамыз. Мархамат, Хаужар қосымыне қызымызға бақ тілеп, ұзатып саламыз. Ингалап келгенде, жақты әлемге, сен едің шадлыққа толған жарқырап. Бүгін атланған ман, өзге бір үйге, қош болып аман қал, туған шаңара. Сылдыр-сылдыр қамысқа, сырған түсті аужаур. Сырласпаған жат жерге, шегім түсті аужаур. Сырласпаған жат жерге, шегім түсті аужаур. Кірсем шықсам шашымды, сипар есік аушау. Кірсем шықсам шашымды, сипар есік аушау.
тамырында аққан адал қаныңыз сізге талпындырар мехрибан әкем тек сіз ырза болып аман қалыңыз дүнияның ісілері осылай екен қайнатаның есімі құтлы Altın bisik aşağı Tirbiledi töründe Altın bisik aşağı Şılama kız şılama Toy sevdi aşağı Bu sağ Toylar berşige kutlu verin olsun. Mambit yaragamızdın şamaragatına marhamat. Kutlu olsun toylarınız. Hani marhamat. Mambit yaragamızdın atınan. Kutlu olsun au toylarımız. Şene bolsun au. We'll be right back.
кечмадым. Аха, аха, ахей. Уаха, уаха, уахей. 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 Айсултан атамыздың барша коллективінің атынан, Мамбетияр ағамыздың шаңырақ атынан, Бахадыр ағамыз, Бахтер ағамыздың шаңырақ атынан барғанар. Қойыңызды бәрші меймаларының құрметтені бар, Бахты. Ядыңа сала беремен, жаныңа бара беремен, бақытты сыңа айланы, басыңа қона беремен. Ядыңа сала беремен, жаныңа бара беремен, бақытты сыңа айланы, Махаббат жоп, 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 келме жаным, сен үшін күйім жана беремен. Жүрегім жоп, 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 келме жаным, жаныңа бара беремен. Махаббат жоп, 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 келме жаным, сен үшін күйім жана беремен. Жүрегім жоп, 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 келме жаным, жаныңа бара беремен. Русан, на урмете на орфа, Русан, жив, жив, тупай, да. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені
шу итаман Енді саған қандай қосып айтаман Айтаман Ауылыңа барып күнде қайтаман Табалмадым неге сені шу итаман Енді саған қандай қосып айтаман Айтаман
жаннан айара туран кулан кыз ири шабыскан сени жайрана ашыклар кубайланган жолуктун сен кайлардан Қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойранман. Ғашықлар көбайланған, жолықтың сен қайлардан. Қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойранман. Құрдым қалдым айрау, мәкір жаннан айара. Туран құлан құз елі, шабысқан сені жайрана. Құрдым қалдым айранау, мәкір жаннан айара. Туран құлан құз елі, шабысқан сені жайрана. Шипсіз байланған Хайран, хайран, хайраным Шүлді жүзген жираным Тауыз құстай тауланған Қиял шипсіз